Nyob zoo cov phooj ywg suav dlawg ntawm Tswv Yexus lub npe, zoo sab tuaj ntsib mej. Lub sij hawm no peb yuav lug kawm Vaajtswv txuj lug has txug Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Hnub no yog hnub tim 3, xyoo 2020, yog lub 5 hlis. Yog le ntawd ho peb lug saib Vaajtswv txuj lug ua ke, yog kawm txug Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Lub ntsab lug hnub no yog tas Vaajtswv Ntsuj Plig yog leej twg, los yog tas lug teb no tes Vaaj Ntsuj Plig yog Vaajtswv, yog tug Vaajtswv kws nyob rua ntawm Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub hab Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, Vaaj Peb Leeg. Yog no Vaaj Ntsuj Plig tug yaam ntxwv hab nwg tug dlej num puav leej yog tej yaam ntxwv hab dlej num kws yog Vaajtswv le. Yog no tej npe kws sau tseg txug Vaajtswv tug Ntsuj Plig los yog Vaaj Ntsuj Plig qha peb paub tseeb has tas nwg yog ib tug kws yog nyob rua ntawm lub meej mom Vaaj Peb Leeg lossis yog the Trinity. Yog no tuab neeg tab taub yuam kev txug Vaaj Ntsuj Plig yog leej twg, muaj ib txha qha has tas nwg yog Vaajtswv lub hwj chim lossis yog Vaajtswv lub zug xwb, tab sis nwg tsi yog le ntawd hov. Muaj ib txha qha tas nwg yog txuj koob moov thib ob kws peb txais tom qab kws peb lug ntseeg Yexus. Tseeb tas nwg tsi yog le hov hab, nwg yog txuj koob moov thib ib kws peb txais thaum peb lug ntseeg Yexus. Yog le no zaj lug qhuab qha hnub no yuav lug qha tseeb has tas Vaaj Ntsuj Plig yog Vaajtswv, hab koj yuav tsum ca Vaaj Ntsuj Plig lug nyob hauv koj, hab kaav koj, koj txhaj yog Yexus tug tag. Yog le ua ntej peb kawm, peb thov Vaajtswv ua ke. Thov kuv tej lug kws tawm ntawm kuv lub ncauj tuaj hab tej kws kuv xaav huv nruab sab hum koj sab nyam. Tab meeg ntawm koj lub qhov muag, tug Tswv kws yog kuv lub pob zeb hab yog kuv tug Cawmseej. Yog le no lub ntsab lug thib ib peb saib yog tas tug Vaaj Ntsuj Plig nwg muaj tej yaam ntxwv kws Vaajtswv muaj. Tug Vaaj Ntsuj Plig muaj tej yaam ntxwv kws Vaajtswv muaj, qhov no qha le caag has tas nwg nyob txhua qhov txhua chaw. Lub ntsab lug ib, nwg nyob txhua qhov txhua chaw los yog omnipresent. Yog no nyob rua huv phau Ntawv Nkauj zaaj 139 nqai 27, tsi yog nqai 7 hab nqai 8, nwg has le no: Kuv yuav tsiv moog nkaum qhov twg txhaj tsiv dlim koj? Kuv yuav tsiv moog nkaum qhov twg koj txhaj tsi pum kuv? Txawm yog kuv nce moog txug saum ntuj los koj yeej nyob saud. Yog kuv nqes moog txug kuv tub tuag teb los koj yeej nyob huv hab. Yog no Vaajtswv nyob txhua qhov txhua chaw, Vaaj Ntsuj Plig nyob txhua qhov txhua chaw, thiab qhov no txhais tau tas nwg yog Vaajtswv. Tsi taag le ntawd hov, lub ntsab lug ntxiv nwg has tas nwg paub txhua yaam, omniscient, nwg paub txhua yaam tas nwg muaj txuj kev txawj ntse paub ib puas tsav yaam, nwg yog all knowing, all knowing. Nyob rua huv Yaxayas tshooj 40 nqai 13, leej twg txhaj muaj peev xwm qha tau tug Tswv tug Ntsuj Plig lossis ua tau nwg tug tuav xaam kws qha nwg? Leej twg yog ua tau Vaajtswv tug Ntsuj Plig tug advisor? Yeej tsi muaj leej twg rua qhov tsi muaj tug paub npaum nwg, nwg paub ib puas tsav yaam. Tsi taag no xwb, Vaaj Ntsuj Plig nwg muaj fwj chim luj dlua ntlais, omnipotent. Omnipotent no yog lub ntsab lug kws powerful, all powerful. Nyob rua huv Xakaliyas tshooj 4 nqai 6, nwg has no: Tug tim tswv ceeb tsheej kom kuv coj tug Tswv cov lug nuav moog qha rua Xelubabes has tas koj yuav tsum ntaus yeej rog, tab sis tsi yog qhov kws koj muaj tub rog coob lossis koj tug zug, tab sis yog kuv tug Ntsuj Plig lub fwj chim xwb. Yog le no tas tsi yog lug ntawm lub tuab neeg coob los yog tas tuab neeg lub dlaag lub zug ntaus yeej rog, tab sis tug Ntsuj Plig lub fwj chim pab tug Xelubabes nwg txhaj le ntaus yeej rog. Yog no yog qha tas tug Ntsuj Plig muaj fwj chim. Tsi taag le hov yog tas nwg muaj fwj chim tes nwg muaj le Vaajtswv, tes yog le ntawd nwg yog Vaajtswv. Tsi taag le ntawd xwb, nwg tug yaam ntxwv yog tas nwg nyob moog ib txhab ib txwm hab, tas nwg muaj nyob moog ib txhab ib txwm no, eternal, everlasting, no tsi muaj beginning, tsi muaj qhov xaus. Yog le ntawd hov nwg tsi muaj pib, nwg tsi muaj xaus, nwg ib txwm nyob. Nwg nyob rua huv Yauhas tshooj 14 nqai 16, nwg has le no: tas kuv yuav thov Leej Txiv no. Yexus hais rau nws cov thwj tim, hab nws yuav khaiv dlua ib tug pab lug, tus ntawd yuav nrug mej nyob mus ib txwm. Tus ntawd yuav nrug mej nyob mus ib txwm, ib txwm le. Yog los ho txhais tau tas nws tsis muaj qhov kws has tas pib lawm nws yuav tsis muaj qhov xaus, nws yuav nyob nrug peb mus ib txwm le. Tsis tas ntawd, nws yog ib qho kws, ib yam, ib tug yam ntxwv kws tus Ntsuj Plig muaj yog qhov tas nyob lus Askiv nws has tas unique. Unique no has tau tas nws tuab leeg txhaj le zoo li nws xwb, tsis muaj leej twg zoo li nws. Yog li ho nyob Efexus tshooj 4 nqe 4 has li no, peb suav dlawg puav leej koom ib lub cev hab peb koom Vaajtswv tuab tug Ntsuj Plig, tas tuab tug Ntsuj Plig, nws muaj tuab tug zoo li hov xwb. Yog li hov Vaajtswv no yeej tsis muaj ib tug zoo li Vaajtswv no Vaaj Lug Kub has. Yog no tas Vaajtswv no nws yog tug tuab leeg xwb, ces Vaaj Ntsuj Plig no yog tuab tug li ntawm hov xwb, ces yog ntawd Vaaj Ntsuj Plig zoo li Vaajtswv ces nws yog Vaajtswv. Yog tsis tas li hov xwb, has tas nws yog tus dlawb huv hab. Tus dlawb huv no, yog peb muab has lus Askiv ces nws yeej tas, lub ntsab lus tas the Holy Spirit. Holy no ces nws yog dlawb huv lawm, tab sis mas lub ntsab lus kws nws has nyob rau no mas nws tas tus Ntsuj Plig kws dlawb huv no na. So yog tas Loos tshooj 1 nqe 4 has li no tas, lawv li Vaajtswv, lawv li Vaaj Ntsuj Plig tus dlawb huv qha has tas Yexus yog Vaajtswv tus tub kws muaj hwj chim luj, rau qhov Vaajtswv tub tsaa nws sawv huv qhov tua rau qab lug lawm. Vaaj Ntsuj Plig tus dlawb huv yog lub ntsab lus kws peb has tas nws yog tus dlawb huv tag. Tus Ntsuj Plig no tsis yog tus kws cuav los yog tsis yog tus kws phem, los tsis yog tus Ntsuj Plig kws yog dlaab, tab sis yog tus Ntsuj Plig dlawb huv kws nws zoo kawg nkaus li, nws yog qhov kws ua rau peb muaj txuj kev ncaj ncees hab kev dlawb huv. Tsis tas li ntawd xwb, tus Vaaj Ntsuj Plig no nws yog lub cim nas rau peb. Yog li Vaajtswv yog tus cawm peb, tus Ntsuj Plig no yog nws cawm peb hab yog nws yog lub cim kws nas rau koj hab rau kuv qha tau tas peb yog Vaajtswv tug. Yog peb yog Vaajtswv le mus taag ib txhab ib txhis, hnub kws peb lug ntseeg ces peb muaj tus Ntsuj Plig los yog tus Ntsuj Plig lug nyob hauv peb, nws lug ua lub cim nas ua puav pheej qha tas peb yog Vaajtswv tug. Nyob rau Efexus tshooj 1 nqe 13 nws has no tas Vaaj Ntsuj Plig tus dlawb huv yog lub hom thawj kws Vaajtswv nas rau mej. Vaajtswv ua li ntawd yog qha rau mej paub has tas mej yog Vaajtswv tsav tuab neeg lawm. Tsis tas li hov xwb, xib hwb Povlauj has ntxiv nyob rau Efexus ntawm no hab tshooj 4 nqe 30 nws has tas, hab tsis xob ua rau Vaajtswv tus Ntsuj Plig tu sab. Txhais tau tas cov ntseeg kws nws ntseeg lawm tsis xob mus ua txhum rau Vaajtswv tus Ntsuj Plig tu sab, rau qhov Vaajtswv tus Ntsuj Plig yog Vaajtswv lub hom thawj kws Vaajtswv muab nas rau mej lawm. Kom suav dlawg paub has tas mej yog Vaajtswv tsav tuab neeg. Vaajtswv ua li ntawd kom mej paub has tas muaj ib hnub Vaajtswv yuav tso mej dlim txuj kev txhum. No txhais tau tas the final day of redemption yog has txug qhov kws peb yuav sawv hauv qhov tua rov qab lug es Vaajtswv yeej tseem ncu qhov rau peb le, rau qhov tas tus Vaaj Ntsuj Plig tub nas lub hom thawj rau peb lawm has tas peb yog Vaajtswv tug lawm. Amen. Zoo sab kawg nkaus qhov no yog ib qho kws qha tseeb rau peb tas thaum peb lug ntseeg lawm peb yog Vaajtswv tug lawm es peb tsis txhob ua txhum rau tus Vaaj Ntsuj Plig tu sab no na. Yog li rau qhov tas nws nyob hauv peb lub sab lawm na. Ces Vaaj Ntsuj Plig nyob rau txhua qhov txhua chaw yog lub ntsab lus kws txhais muab qha rau peb kom peb paub meej rau ntawm peb lub neej. Ces Vaaj Ntsuj Plig nyob txhua qhov, nws paub txhua yam hab nws muaj hwj chim luj dlauj nplais. Yog no nws nyob txhua qhov ces nws yuav pab peb txhua lub sij hawm, peb nyob qhov twg los nws yuav pab peb, peb nyob hav zoov hav tsuag, peb nyob huv vaj loog, peb nyob huv qhov chaw txom nyem, peb nyob qhov taub, peb nyob huv tshaav rog los nws yeej nrug nraim peb. Tsis tas li hov nws muaj hwj chim hab nws muaj hwj chim luj dlauj nplais yuav pab koj txhua lub sij hawm. Ib yam li kws yog tas muab has txug, muaj ib tug tuab neeg nyob huv Vaaj Lug Kub nws lub npe hu Ximoos. Tus no tsis yog Ximoos Petus tab sis nws yog tus Ximoos kws txheev dlaab los yog nws ua khawv koob los yog nws yog tus sorcerer li kws lus Askiv has. Nws xaav siv nyaj lug yuav Vaaj Ntsuj Plig lub hwj chim. Rau qhov nws pum tas cov thwj tim puab ua tej txuj ci tseem ceeb ces nws xaav ua txuj ci tseem ceeb li puab hab, tab sis mas nws tsis paub tas Vaaj Ntsuj Plig yog tus muab lub hwj chim no rau. Vaj Ntsuj Plig yog tus kws ua tau tus dlej nuam, tsis yog puab ua. Yog li ntawd tes nwg xaav siv Vaj Ntsuj Plig lub hwj chim coj lug ua rua tus dlej nuam kws nwg xaav ua, los ua tus dlej nuam rua nwg, tsis yog tas nwg ca kuas Vaj Ntsuj Plig ua dlej nuam ntawm nwg moog rua sab nrau rua lwm leej lwm tug. Tab sis yog peb muab saib Vaajtswv tus Ntsuj Plig tus dlej nuam tes nwg yeej yog xaav lug kaav koj, xaav lug kaav kuv lub sab. Nwg tsis yog ua le kws peb yuav yog tus kaav nwg, tsis yog koj yuav yog tus kaav nwg. Muaj ntau zaug peb has tas koj tau Vaj Ntsuj Plig lawm los? Tsis yog, peb has lawm ho tsis yog, rua qhov tas tsis yog peb tau Vaj Ntsuj Plig, tab sis Vaajtswv tus Ntsuj Plig tau peb. Yog tas nwg tau peb tes nwg yog tus kaav peb, tes nwg tub nas lub cim rua koj hab rua kuv lawm, kom peb txuj kev cawm dlim no nyob rua qhov moog taag ib txhab hab ib txhis, zoo kawg nkaus li. Amen. Yog no Vaajtswv tus Ntsuj Plig yog txuj koob moov ob, nwg tsis yog txuj koob moov ob, tab sis nwg yog txuj koob moov ib. Ces Vaj Ntsuj Plig yog txuj koob moov ib kws thaum peb lug ntseeg tes peb tau nwg, nwg nyob huv peb, nwg tau peb. Peb has yuam kev los hov, kuv los yeej tseem has tau zag has yuam kev los hov, tab sis lub ntsab lus tseeb tes yog Vaj Ntsuj Plig lug nyob huv peb, nwg tau peb, nwg kaav peb, nwg muaj lub cim nas kuas thaum kawg, lub nplaj teb nuav kawg los peb yeej tseem yog Vaajtswv tug. Peb yog qhov kws tau tus Ntsuj Plig ntawm nuav yog txuj koob moov kws tseem ceeb heev le, kws nwg pub rua peb thaum peb lug ntseeg. Tsis yog txuj koob moov ob, tab sis yog txuj koob moov ib. Thawj thawj txuj koob moov los yog txuj koob moov kws luj tshaj plawg hab muaj hwj chim hab zoo kawg nkaus. Thaum peb lug ntseeg, tus Vaj Ntsuj Plig nyob huv koj lub sab kuv lub sab, nwg lug nyob koj es nwg yog lub cim rua peb, kuas peb tau txais txuj kev cawm dlim moog ib txhab ib txhis. Yog tsis txhob ua rua Vaajtswv tus Ntsuj Plig tu sab. Thaum koj ua txhum los yog lug koj ua rua Vaj Ntsuj Plig tu sab na, thaum kws koj ua txhum hab kuv ua txhum, peb ua rua Vaajtswv tus Ntsuj Plig tu sab tes nwg yuav nkaum, tus Vaj Ntsuj Plig yuav thau rov qab, nwg yuav tsis tshoov koj lub sab hab nwg yuav tsis paab koj lub neej ua rua kuas koj yuav muaj hwj chim ua tau Vaajtswv tes dlej num. Tab sis thaum koj ua le hov tes nwg tso koj nyob ua lag quas tas, tes koj ua tug le kws tsis muaj hwj chim, tsis muaj meej mom, tsis muaj cuab kaav ua dlaab tsi, vim has tas koj lub neej koj tsis ua huv Vaajtswv lub sab nyam. Muaj ntau zag peb tsis ua huv Vaajtswv lub sab nyam twb yog vim has tas peb ua yuam, ua txhum Vaj Ntsuj Plig lawm. Peb tsis ca Vaj Ntsuj Plig ua tug kaav peb hab coj peb kom peb muaj tes dlej tes num, peb ua tau tes dlej num le Vaajtswv yuav qha peb, nwg coj peb ua. Le ntxiv moog tsis tas ntawd tus Vaj Ntsuj Plig no nwg yog Vaajtswv vim qhov kws tas nwg muaj, nwg ua tau tej dlej num kws Vaajtswv tuab leeg xwb txhaj ua tau. Nwg ua tau tej dlej num kws Vaajtswv tuab leeg xwb txhaj ua tau ntawd. The Holy Spirit nwg perform cov dlej num los yog cov works kws yog divine works. Qhov lub ntsab lug ntawm nuav, cov dlej num no yog dlaab tsi? Ib, nwg yog nwg tsim ib puas tsav yaam. Tus Vaj Ntsuj Plig tsim ib puas tsav yaam no nyob rua huv Phau Ntawv Nkauj zaaj 104 nqai 30. Nwg has le nuav, tab sis thaum koj rau sav rau pa rua puab, puab caj sa tuaj, koj pub txuj sa tshab rua lub nplaj teb no. Tas tus Vaj Ntsuj Plig no nwg rau sav rau pa rua peb na. Even tas peb saib lub ntsab lug tas sav hab pa no nyob rua huv lug Hebrew na, lug Hebrew no yog qhov kws tus Ntsuj Plig no yog cua ntsawj no, los yog qhov pa no. Tes yog tus Ntsuj Plig, peb muaj pa tab sis peb txuj pa no Vaajtswv tshuab rua huv, tab sis tus Ntsuj Plig no nwg twb yog tus kws tshuab txuj pa rua koj hab rua kuv, kom peb muaj pa, peb muaj sav. Tsis tas li ntawd xwb, tsis yog nwg tsim xwb, tab sis nwg tsis yog nwg tsim ib puas tsav yaam muaj nyob, tab sis nwg tseem yog tus pub txuj sa hab. Nwg pub txuj sa le ntawm no, nwg tuav txuj sa hab no. Nyob rua Exekees tshooj 37 nqai 14, kuv yuav muab kuv tug Ntsuj Plig tso rua huv puab, mas puab yuav caj sa hab ca puab nyob huv puab lub teb chaws. Nwg has txug cov tuab neeg Ixayees, puab txhaj yuav paub has tas kuv yog tus Tswv, kuv yeej cog lug tseg lawm has tas kuv yuav ua tej nuav ces kuv yeej yuav ua le ntawd, es kuv yog tus Tswv kws has le ntawd. Tus Tswv nwg yeej yog tus kws has li ntawd rua koj hab rua kuv kuas peb paub has tas nwg yog tug paab koj hab kuv txhua lub sij hawm. Tsis tas Vaajtswv lub ntsab lug nub nua, peb saib tas Vaajtswv yog leej twg tag, nwg yog tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv. Vaajtswv tug Ntsuj Plig yog tug dlawb huv, yog tug kws tsim ib puas tsav yaam hab naj nub tuav txuj sa, nwg ua tej dlej num kws Vaajtswv tuab leeg xwb txhaj ua tau, ces nwg yog Vaajtswv ntag. Ces nwg yog Vaajtswv ntag. Vaajtswv Ntsuj Plig tsis yog Vaajtswv lub zug xwb, lossis tsis yog Vaajtswv lub hwj chim xwb, tab sis nwg yog Vaajtswv ntag. Muaj ib txha mas puab has lawm hov, puab has tas, puab tsis ntseeg tas Vaaj Ntsuj Plig yog Vaajtswv, ces puab tas Vaaj Ntsuj Plig yog Vaajtswv lub hwj chim los yog Vaajtswv lub zug. Lus Askiv tas nwg yog a force, Vaajtswv a force xwb, ces nwg tsis yog person. Tab sis nyob hauv Vaaj Lug Kub nwg tas Vaaj Ntsuj Plig yog person. Person no yog ib tug being, nwg muaj sa nyob. Ces yog los nwg nyob hauv koj hab hauv kuv, nwg yog Vaajtswv ntag. Ntsab lug xaus kws has txug has tas Vaaj Ntsuj Plig nwg muaj tej dlej num hab yam ntxwv li kws Vaajtswv, yog lug ntawm cov meej mom los yog cov titles kws Vaaj Lug Kub has txug nwg. Ib, nwg has txug tas nwg yog the Spirit of God, nwg tas Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Nyob rua huv Mathais tshooj 3 nqai 16, Yexus ua kev cai raus dlej taag. Thaum Yexus ua kev cai raus dlej taag lawm, nwg tawm huv haav dlej lug, tam sim ntawd rooj ntug txawm qheb hlo, hab nwg pum Vaajtswv tug Ntsuj Plig zoo li tug nquab lug tsaws sau nwg taub hau. Vaajtswv tug Ntsuj Plig lub ntsab lug. Tes ntxiv moog qhov title ntxiv yog nwg has tas the Spirit of the Lord los yog tug Tswv tug Ntsuj Plig. Tug Tswv tug Ntsuj Plig no, qhov title no ib nyuag txawv zog tab sis mas tseem has txug tug Tswv hab. Nyob rua Lukas tshooj 4 nqai 18, Yexus has li no tas tug Tswv tug Ntsuj Plig lug nrug nraim kuv, nrug nraim kuv, rua qhov nwg tsaa kuv ua tug qha txuj moo zoo rua cov tuab neeg txom nyem. Vaajtswv khaiv nwg moog qha txuj kev cawm dlim rua cov tuab neeg kws raug kaw, hab khu cov tuab neeg dlig muag kuas rov pum kev, hab tso cov kws raug kev tsim txom kuas dlim. Lub ntsab lug ntxiv, qhov title ntxiv yog nwg has tas the Spirit of Christ los yog Khetos tug Ntsuj Plig. Tug Khetos tug Ntsuj Plig no, qhov no yog nyob rua huv Loos tshooj 8 nqai 9, yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv mej lub sab lawm, mej yeej tsi ua lawv le mej lub sab nyam, lub sab qub qha mej, tab sis mej ua lawv le Vaaj Ntsuj Plig qha mej. Tug kws tsi muaj Yexus Khetos tug Ntsuj Plig, tug ntawd tsi yog Yexus Khetos tug. Txhais tau tas yog tas peb tsi muaj tug Ntsuj Plig tes peb tsi yog nwg le no na. Tes txhais tau tas yog peb tsi yog nwg le tes peb tsi tau kev cawm dlim. Ntxiv moog, nwg has ib qho nyob rua huv cov tub khai tshooj 16 nqai 7 hab, nwg tas tug Ntsuj Plig nuav yog the Spirit of Jesus, los yog tas Yexus tug Ntsuj Plig. No thaum puab moog txug peg Mexias nrim teb, puab yuav moog huv lub xeev Betanias, tab sis Yexus tug Ntsuj Plig tsi pub puab moog. Yog le Vaaj Ntsuj Plig tug yam ntxwv, qhov nuav nwg txhaj le qha rua koj hab rua kuv tas cov ntsab lug title nuav puav leej piv has tas tug Ntsuj Plig nuav, nwg cov title nuav yog divine, yog Vaajtswv le, yeej yog, nwg yog Vaajtswv. No yog le ntawd, Vaajtswv tug Ntsuj Plig tug yam ntxwv hab nwg tug dlej num puav leej yog tej yam ntxwv hab tej dlej num kws yog Vaajtswv le. Yog tej npe kws sau tseg txug Vaaj Ntsuj Plig qha peb paub tseeb has tas nwg yog ib tug kws nyob rua ntawm lub meej mom Vaaj peb leeg los yog the Trinity. Yog ces qhov xaus ces nwg yog Vaaj Ntsuj Plig yeej yog Vaajtswv tuab yam nkaus. Qhov xaus lub ntsab lug, ca kuv pav txug Martin Luther, kws yog tug reformer, the Protestant reformer, nwg has le nuav: Tug tuab neeg ntseeg muaj tug Vaaj Ntsuj Plig, qhov chaw kws tug Vaaj Ntsuj Plig nyob, nwg yuav tsi pub tug tuab neeg ntawd nyob tuab ywv. Qhov chaw no ces huv tuab neeg lub sab no. Ces yog ntawd tab sis nws tshoov sab ua dlej num, nws tshoov nws lub sab, tshoov tuab neeg lub sab ua dlej num zoo hab dlawb huv, hab kev ntseeg kws tseeb, mus ua tej, mus coj txuj kev ntseeg kws tseeb, nws hlub Vaajtswv hab ua sab ntev nyaj tej kev txom nyem, txawj ua Vaajtswv tsaug, muaj lub sab ua Vaajtswv tsaug hab hlub lwm leej lwm tug. Yog muaj tug Vaaj Ntsuj Plig tes muaj lub sab zoo le nuav. Martin Luther tug reformer nws has le hov, qhov xaus has rua koj hab rua kuv, puas yog Yexus Khetos, los yog puas yog Khetos tug Ntsuj Plig nyob huv koj hab kaav koj, lossis yog koj tug kheej txuj kev txhum kaav koj xwb? Yog tas koj txuj kev txhum kaav koj los yog koj lub sab kaav koj xwb ces koj ua tsi tau dab tsi. Tab sis yog Yexus kaav koj, Yexus tug Ntsuj Plig kaav koj ces koj ua tau tej dlej num tseem ceeb pub rua Vaajtswv. Thaum koj lug ntseeg tes koj muaj Leej Tub lug nyob rua huv koj, koj muaj Leej Txiv lug nyob rua huv koj, koj muaj tug Ntsuj Plig dlawb huv lug nyob rua huv koj, tes nuav koj muaj triple protection, los yog peb leeg lug paab koj lawm. Koj muaj peb leeg lug paab koj tes koj muaj peev xwm, koj muaj txuj kev kws txawj ntse, koj paub tej dlej num kws Vaajtswv has rua koj, hab koj muaj txuj kev cawm dlim kws ruaj khov nyob moog taag ib txhab ib txhis. Qhov nuav yog ib qhov kws has rua koj kom tsi txhob poob sab, tsi txhob txhawj, tsi txhob nyuaj sab, rua qhov tug Vaaj Ntsuj Plig nyob huv koj lawm, nws yuav paab koj, nws yuav pub tswv yim rua koj, ua tej dlej tej num zoo rua koj, nws yuav nrug nraim koj nyob moog taag ib txhab ib txhis. Amees. Thov Vaajtswv kuv koob moov.